Тӗп хулари шкулсем ачасене йышӑнма хатӗр. Тӗрӗслев комиссийӗпе пӗрле пирӗн ӗҫтешсем Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулне ҫитсе курчӗҫ. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенӗсем чӑтӑмсӑррӑн пӗлӳ кунӗ ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Салтаксем пек стройпа утма нимӗнле йывӑрлӑх та пулмӗ вӗсен. Шкул лаптӑкӗнче ҫӗнӗ ҫар плацӗ туса хунӑ. Унта кашниех ирӗклӗн вырнаҫса тӑма пултарать. Хула администрацийӗ пулӑшнипе ҫамрӑксен маршпа утса ӑсталӑха туптама майсем пур. Шкул ҫуртӗнче шалта та юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫӗнӗ сӗтел-пуканлӑ классем хӑйсен алӑкӗсене уҫма хатӗр. Ӑшӑ тӗрӗслекен счетчика улӑштарнӑ. Кашни ҫул пирӗн шкул ҫӗнӗ ҫула, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне чаплӑн хатӗрленет. Кӑҫал та шкул пирӗн 600 кадета йышӑнма хатӗр. Кабинетсем пурте таса, ҫутӑ. Пӗрремӗшпе саккӑрмӗш класс ачисем, кадечӗсем уроксем хыҫҫӑн пирӗн тата тӗрлӗ занятисенче вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене плац кирлӗ. Строевой подготовка текен заняти пур пирӗн. Кӑҫал миллион та 190 000 укҫа уйӑрнӑ пирӗн плац тума. Плац ҫӗнӗ, лайӑх, чаплӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ачасене кӗтетпӗр. Шкул лаптӑкне пӑхса ҫаврӑнса тӗрӗслев комиссийӗ кӑмӑллӑ юлчӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Пушар ҫинчен пӗлтерекен икӗ датчик ӗҫлемест. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра юсаса йӗркене кӗртмелле. Ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен хула администрацийӗ сӑнав службин ӗҫченӗсемпе пӗрле вӗренӳ учрежденийӗсене пӑхса ҫаврӑнса шкул докуменчӗсене, пушар хӑрушсӑрлӑхне тата ытти хатӗрсем мӗнлерех ӗҫленине тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.